Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 11 tarík Jun 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bangladecór kempot oinottú basibálla ham gorér Rohingya refugee volunteer ókkol. Yukrenor loraire sai duniyattú agor mosola ókkol noforón sa hoór mahér ókkole. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Oinor hótarattú aró refugee ókkolore basaibálla Rohingya ókkol Bangladecór kempot ham gorér de híyan zana giyé. Bec goromor zoriya bañca de terfalor góror salot hana ói asté asté oin dóra cúru goré, zeçé terfal 1 minitor bútore furi gór gura furi zagói de asé. Disembar lóti Epril fán Bangladecót fúana mousum táke, zeçé endilla oinor hótara ókkol hámica kempot táke de híyan dahá za. Gelde 2017t Bormar zalem military cíkar ói 1 miliyonor uore Rohingya ókkol kuta kuitta gorí Bangladecór kempot sáhara loiyé de asé. Bangladecór hókumote Rohingya ókkolore foóila welcome zanail, lekin refugee ókkolore sirif toitta bacór gór ókkol banibálla ejazot dil de asé. Refugee ókkolor góror fúañti fúañti emdadi agency ókkolottú kempot bac loi center ókkol bana foijjé, zeçé híyanolla kempot oin ókkol hára hára foóila de asé. Bangladecór Rohingya kempot bicí hom zagar bútore refugee ókkol kuta kuitta gorí táke, zeçé gelde 2021ot decóttan oinor hádsa ókkol kempot ói 15 zon Rohingya mori 1000 refugee ókkolor gór furi gilgói de asé. Endilla oinor hádsa óile refugee ókkolore basaibálla Rohingya volunteer ókkole hámica training ókkol goré, zeçé hítara oinot faní mara de dabai ókkol mara training goré de asé. Añárar maincé oinore bicí dhora, zeçé kempot ze honó thaimot oin dórit fare buli 35 bosóijja Muhammod Yasin zibá volunteer híbaye boyan diyé. Bangladecót Rohingya ókkol hámica duniyar bekkúnottú añárar kuduroti musibotor hótarat táke buli UNHCR or disaster response head Muhammod Utemine boyan diyé. Koksbazarot foóila fúana mousumot oinor hótara táke, ar híya bade baricór mousum aile faní uçá meçi dóca de tuwanor hótara táke de asé. Duniyat abaháwa bodolat de Koksbazarot bicí kuduroti musibotor hótara táke de híyanolla añára hámica musibotottú basibálla toiyari ókkol gorí, ar refugee ókkolore musibotor thaimot ki gorá foribó híinor training ókkol di buli Utemine boyan diyé. Ar híbar hotá mozin refugee ókkolore basaibár toiyarir bútore foóila ham óilde volunteer ókkolore training don, ar duniyat bicí hom emdadi operation ókkol táibo, zeçé refugee ókkole mili ham goré de híyan buli hoiyé. Utaminor hotá mozin UNHCR de partner ókkole mili fottí kempot 50 fanír thanki ókkol boaibálla sar, lekin aijjó hókumote 15wa boaibálla ejazot diyé buli hoiyé. Raciyaye Yukrenot hámla gorí am maincóre mari féla de zulum ókkol solai zar, zeçé USA Russian President Putinor hílaf karwai goríbolla sar, ar US President Bidenor Yukrenot Raciyaye genocide gorér hoói elan goijjé de híyan dahá gil. Yukrenot lorai soler de héçe bec bák duniyat de yían ehón mamela híyanot, lekin mahér ókkole duniyare aró mosola ókkol sai dec bidecóre noforaibálla hoódde asé. Chinese hókumote ehóno genocide karwai ókkol jari raikké, zeçé decór Uigur musolmanor hílaf insane bafi no fare de zulum ókkol gorédde asé. Bormat genocide óiye de híyan gelde Marchot USA officially elan goijjíl, zeçé Rohingyar hílaf Bormat zalem military karwai ókkol genocide buli hoóil de híyan dahá gil. Bormat Rohingya musolman ókkol bicí agorottú zulumor cíkar ói aiyédde asé. Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed gelde 2019ot decór Eritriat 20 bosór bade lorai hótom goijjé de híyanolla híbare Nobel Prize dil, lekin lorai soler de híya Ethiopiar borderot bicí insani hókor hílaf ham ókkol óil, zinor aijjó bisar no óde asé. Siriyan Asad hókumote am maincór hílaf chemical hámla goijjíl, zeçé híyarottú am maincór hílaf háwai hámla gorí bicí manúicoré mari félail de híyan dahá gil. Russian private military contractor zibár nam Wagner Group híbaye hodún Afrikar decót zai bicí zulumor karwai goijjé, zinor aijjó honó bisar óiye de híyan dahá no za. Duniyar bicí hom hókumotor leader ókkolor hílaf bisar óiye, zeçé hámica bisar ókkol International Criminal Court, ICC ttú gorá forede asé. Duniyar maincóttu agor zulumor karwai ókkol asté asté forai zargói, zeçé noiya zulumor hádsa ókkole agor zulumor hádsa ókkolor zaga loi félar buli mahér uggúaye hoiyé. Insani hókkolla American foreign policy hámica ham goré de híyan dahá giyé, zeçé USA bekkún zulum háiye de maincór bisar loi dito modot goríbo buli mahér híbaye acá zahér goijjé de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.